bisan itong problemado, kinanglanon, baga magpalipay-lipay, tira ka lugaringan, man. Tapos na ito na nakatawin. Bisan na ito ng problema, kaya isa niya, piray. Man, sige, bisan tadi. Sige. Sige, piray. Man, sudah. Sige. Oh. Sige, piray. Tawari mga korta, kinanglanon baga maglipay. Kalipay, diri lang ada korta. Oh, sige, pirahe. Pag naman nakatawil. Man. Sige, baga tinara, sunawa itong. Kaya pitang, ito ko iapidilin, oh, pagkasayaw. Man, oh. Sige.